Dhiyâ pacaran, dhu apa? Terutama nè'-binè'an rè, dingngaghi, dingngaghi. Halo. Sè korban rè, Lè', bânnè karowa. Bâ'ân. Mon rèng lakè' rè makè la andi' abinè tello'an, ngoca' bhujangan, ta' ètemmo jâ. Ta' ètemmo, Lè'. Jâ' tadâ' rèng lakè' nèka ta' parabân. È dimma bâdâ rèng lakè' ta' parabân? Makè iyâ tessa ta' ètemmo jâ. Jâ' la marè, jâ' enjâ' ta' ètemmo jâ mon lakè'an. Kan sap-makessap colon. Jâ' parcajâ ka lalakè' rè. Arè abang-abang lambè rè. Ra-mèra bibir, lip service. Aduh. Oh. Mon soro arayu ameng. Ampon. Apa yang kau mau sudah aku tahu. Ya, udah emak dong. Tokang ceramah nè larangan jhârân, Pak. Coba nangghâ' imtihan sampèyan bârâmpa sèwana jhârân? 3 juta. Billahi, ta. Larangan jhârân. Adâ' ten orèng mon jhângghu lepas tacorok padâ bân jhârân, adâ'. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama, para alim ulama, para masyayikh, kong-langkong pangasuh Pondok Pesantren Al-Mukhlisin, salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai As'ad Abdul Majid, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sadhâjâ para kiyaè sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongan, namong ta' ngorangè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor to'ati. Sè bhâdhân kaulâ hormati segenap dewan guru, kepala madrasah atau kepala sekolah, sè molja para pejabat pemerintah, otamaèpon Bapak Kepala Dhisa, sè kalerressan samangkèn bâdâ tello' kepala dhisa sè akompol, sadhâjâ wali murid, wali santri, sadhâjâ morèd-morèd lakè' binè' sè mangkèn dhâddhi peserta wisudawan, wisudawati, purna siswa, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati. Tanpa panjang lebar, dhân kaulâ toro' tor matora ka panjhennengngan sè partama, orèng mamondhuk ana', masakola ana' ka'dinto tantona bâdâ tello' sè èkaterro sareng orèng seppo. Èngghi. Sè partama sè èkaterro sareng orèng seppo, èlmona ana' dhâr cekka'a. Duwâ', èlmona ana' dhâr baroka'a. Tello', èlmona ana' dhâr manfaatta. Ka'dinto sebuah keinginan tulus sè èkaterro sareng orèng seppo, kadhi ponapa ana'na sè bisa'a ngaollè kadhi ka'dinto. Karena terus terang, Bapak, Ibu, dhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto mènabi ako-lako. Alako ponapa bisaos? Ghân pappo' ka'dinto ta' kasokan. Napa polè rogi? Pappo', impas. Lakona bân sè èkaollè ka'dinto ternyata dhâ-padhâ. Bhândhâna 6 juta, abâli 6 juta. Kènto pas ngoca', "Adhu, lesso. Tompes. Arèya engko' sè abâ' patè, sè nyèram bhâko, pagghun abâli ka bhândhâ. Ka'dinto urusan lako. Mènabi dhimèn sampè' ka urusan ana', sapanèka jhughân. Dhimèn. Andi' ana' duwâ' pas ngoca', "Dhu, lesso, arapa? Ghun abâli ka bhândhâ." Buru pas ngoca' andi' ana' tello', pendhânan hasèl sèttong. San ngoca' andi' ana' terros empa', hasèl duwâ'. Sampè' sanèka lambâ'. Ka'dinto urusan ana', ka'dinto urusan lako. Ghâlânon, mon pas urusan èlmo para rabu kaulâ bân ajunan, ka'dinto ta' ngaollè sè tello' ka'dinto sanget rogi dân kaulâ bân ajunan. Malar moghâ dâr èkaollèya. Coma, amin malolo ta' cokop. Èngghi? Padâ bân orèng terro maso' sowarghâ ètanya'aghi ghu'-lagghu', "Apa bhândhâna?" "Amin." Ngalto' nèka. Afkir sampèyan. Pon. Kira-kira apa? Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani adhâbu, "Sabatul ilmi bil mudzakarah. Wa barakatuhu bil khidmah. Wa naf'uhu bi ridha syaikh." Ka'dinto dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad. Ka'dinto ca' Arabba. Bahasa Sedhurâ saka'dinto. Sabatul ilmi bil mudzakarah, dhâddhi nèng tetteppa èlmo. Ceka'an èlmo ka'dinto bisa èkaollè kalabân mudzakarah, mengingat-ingat, mengulang-ulang, mutola'ah ta' ambu. Tong. Wa barakatuhu bil khidmah. Dhinèng barokana èlmo ka'dinto ternyata bânnè kèng ollèna rajâ ajhâr, bânnè kèng ollèna alèm, bânnè kèng ollèna pènter, bânnè kèng ollèna atompo' kètab. Tapè barokah èlmo èkaollè bil khidmah, kalabân ngabdi ka ghuru. Marèna sampèyan bisa marèna menggambarkan, anapa mangkèn ma' bânnya' rèng alèm kèng ma' bânnya' rèng ta' bhendher. Mon nyarè rèng alèm mangkèn bânnya', mon nyarè rèng pènter mangkèn bânnya'. Nèka ampon atamba wisudawan-wisudawati. Nèka ta' calon-calon rèng pènter nèka. Nèka, pon, atamba nèka. Kèng sè malarat mangkèn nyarè rèng bhendher. Kèng mon nyarè rèng pènter bânnya', kèng sè malarat nyarè orèng bhendher. Sampè' orèng awam dhibi' mangkèn sampè' ngoca', "Arèya sè budhu sapa? Engko' apa rowa?" Dhâri sakèng posangnga kabâdâ'ân. Tapè can tao ka dalil, èkowa. Tapè can tao ka kètab. Tapè can tao ka hokom. Tapè pagghun èbâs-labâs, sanèka. Pas ngoca' rèng awam, "Arèya sè budhu engko' apa rowa?" Jelas, iki? Marè dibahas sabântar. "Wa naf'uhu bi ridha syaikh." Dhinèng manfaatta èlmo ka'dinto bisa èkaollè kalabân ollè ridhona ghuru. Saya tidak muluk-muluk, Pak, Bu. Mon masalah metodologi pengajaran, masalah kurikulum pelajaran, mohon maaf, saya tidak mau ikut campur karena mangkèn ampon canggih. Ru-ghuru la ampon lastarè noro' diklat, ru-ghuru ampon lastarè noro' pelatihan, mon sè anyama kurikulum, ampos, ampos. Dhâng-kadhâng dhâri sakèng hebatta kurikulum, ghi' ta' marè èlaksana'aghi, la obâ polè polana obâ menteri. K13 ponapa? Èngghi, aobâ polè. Menterina anyar aobâ polè. Yâ, lè dinah la. Ta' dâ'iyâ, ta' ollè sertifikasi, jâ'. Ta' jahir, jâ'. La karè dulu sè anyama laptop para' bucco'a. Sè ajhâr laptop dulu para' bucco'a. Kabbhi la èthak-kothak, èthak-kothak. Apa? Bi' Jokowi pas èpaambu. Menteri Pendidikanna bân Kabudayaan èpaambu, la obâ polè. Pas ngoca', "Dâ' remma rèya." Nasib dhâddhi ghuru. Sertifikasina ta' lancar, kurikulum la obâ polè. Di sana sapa dhâddhi ghuru? Pon, lanjut ghi. Lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, kita mangkèn bahas. Kita bahas yang pertama adalah bahwa tetapnya ilmu itu bisa didapat dengan cara mengulang-ulang. Pa', Bu', èlmo nèka cerrè', Lè', wisudawan, wisudawati cerrè'. Yâ, mon cè' lerres dhâbuna ghi' bhuru, Kiai As'ad, pajhât nèka menyalahi aturan wisuda. Lambâ' nèka ghulâ sè terro wisuda'a nèka harus S1. Sarjana muda nèka ta' ngangghuy toga nga' nèka, ghi' ajas, karena masih belum merasa pantas. San S1, buru ngangghuy toga nga' nèka. Lambâ' ngangghuy toga nga' nèka bânnya' abin sabâ, Pa'. Ghulâ lambâ' wisuda nèng Nurul Jadid, bâdâ kanca ghulâ pas èolok bân eppan. Mara-mara dâna' songko' jârèya, kemmèng ko' ngangghuy. Arèya sè dâ' karèn sabâ, rè. Larang, Pa', larang. Apa polè perguruan tinggi swasta lambâ' ujianna nè macem duwâ', arampèt duwâ'. Bâdâ ujian lokal, bâdâ ujian dhâggi' sè ka Kopertis, nyamana UNC, ujian negeri cicilan. Ujian negara cicilan. Pokok bâdâ cicilna kèya, persis kreditan, bro. Wah, malarat lambâ', malarat. Embiyan, alhamdulillah, Lè', ka Japo' samangkèn. Ini aja mangkèn la ngangghuy toga. Berapa kali ngangghuy toga, Pak? Mangkèn nè mulai dâri PAUD ngangghuy toga mungkin. Rapat terbuka. Para pewisuda dimohon menaiki pentas kehormatan. Wisudawan, wisudawati dimohon untuk menaiki pentas kehormatan. La dur-nyolodur wisudawan. Kadhâng la salbut. Ta' ètemmo dâ' remman. Èngghi. Aman, mara, mara, mara. Èlmo nèka cerrè', dâri sakèng cerrè'na èlmo sampè' bâdâ dhâbu, "Al-ilmu syai'un yu'tika ba'dahu idza a'taitahu kullaka." Èlmo ka'dinto adalah sesuatu yang akan memberikan separuh kepadamu jika hidupmu seluruhnya untuk mencari ilmu. Dhâddhi, mon bâdâ orèng seddur ka'dinto odi'en sampè' para' matèya nèka nyarè èlmo, bân èlmo ghun èberri' saparo. Apa polè pas ghun ngajhi per imtihan. Dhâddhi ngajhina jhât sataon sakalèyan. Bhender, Pak. Bhender. Dhâddhi panjhennengngan ka'dinto nyarè èlmo ka'dinto la poposa ampon. Malanglang buwâna makapèkowan ka'dimman. Ampon, èberri' saparo. Imam Syafi'i, ka'dinto la alèm, la alèm ampon. Ka'dinto ghi' terro ngajhiyâ ka Imam Malik bin Anas. Bânnè Anas bin Malik, Malik bin Anas ngajhiyâ kètab Muwatta. Adhârâ' ka'dinto para rabu sè ka Madinah. Dâpa' ka Madinah ngolok salam ka'dinto ternyata ta' èkaluwarè sareng Imam Malik. Saarè samalem jhâng-manjhâng è adâ'na dâlem parèya solat. Solat abâli polè, marè solat abâli polè, marè solat abâli polè. Kalagghu'na èpangghi'in sareng Imam Malik bin Anas. Sampèyan dâri ka'emma, èkabâlâ tempatta. Abdhina dâri Mekkah, bâdâ kasokan ponapa? Abdhina Muhammad Idris bin Syafi'i, ka'dinto abdhina terro ngajhiyâ kètab Muwatta karanganna ajunan. Dhâbuna Imam Malik, "Èyatorè mon terro ngajhiyâ, kèng syaratna sèttong, sampèyan kodhu hafal." Alhamdulillah, mon ghun hafal, abdhina hafal ampon. La bilâ sè ngapallaghi? Molaè bâri' abdhina jhâng-manjhâng ka'dinto ngapallaghi. Pon. Jadi begitu. Dhimèn. Subhanallah, luar biasa carana nyarè èlmo. Bâdâ polè dhimèn, terro nyarèya sanad hadis, satu hadis, loh. Nyarèya sanad hadis, satu hadis. Mon nèka marè nèka, dâlâ bânnya' nèka sè èpakalowar, bânnè sèttong. Satu hadis, dâlâ nyarè para rabu, dâlâ man-ka'emman, sampè' adhârâ', sampè' beratus-ratus kilo. Ghun nyarè satu sanad hadis. Dâri sakèng arghâna lambâ', dâri sakèng bhâjângnga lambâ'. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "La yazalul mar'u aliman ma dama fi talabil ilm." Orèng nèka pagghun èkoca' alèm salama ghi' lebur ajhâr. Mon ghi' ta' toman ajhâr, berarti orèng ghânèka budhu. Pas bâdâ orèng, "Jhâ' ko' la tobuk la. Jhâ' ko' la ta' parlo ngajhi." Ghânèka parappa'na budhuna budhu. Harus belajar, harus belajar. Enga' ghulâ nèka, lakar lalakongan apidato nga' panèka. Pidato nè bânnè profesi, Pak. Bânnè profesi. Èpaambuwâ bilâ bhâi, osa narèma. Bânnè profesi. Pidato panèka, "Wa ma alaina illal balaghul mubin." Kami semata-mata hanya menyampaikan tugasnya. Bânnè pas ghi' buru nyamanan dhâddhi tokang pidato, bhunten. Bhunten. Sampèyan ghi' ta' tao lika-liku tokang ceramah. Kan orèng nèka sè nyaman kan can sè ngabâs. Èngghi? Karna mon sè ngabâs nèka kan ngangghuy kalkulator. Padahal nyaman nè bâdâ è colon orèng. Sawang sinawang. Bâdâ nèng è colon orèng. Dhâddhi can orèng rowa nyaman. Tanya'aghi. Semua itu butuh resiko. Èngghi, ampon. Sampèyan nanti kalau mau tanya, tanya privat ka ghulâ. Malè onèng bagaimana lika-liku ceramah. Ampon. Tokang ceramah nè larangan jhârân, Pak. Coba nangghâ' imtihan sampèyan bârâmpa sèwana jhârân? 3 juta. Billahi, ta. Larangan jhârân. Adâ' dân orèng ngonjhâng ghulâ pas tacorok padâ bân jhârân, adâ'. Ampon. Jadi ceramah itu bukan profesi. Mangkana ghulâ dhimèn, ghulâ nèka andi' komitmen. Jhâ' mon ceramah nèka bânnè profesi, ceramah nèka moroka. Mangkana ghulâ mokka' usaha. Mon usaha itu profesi saya. Mangkana mon bâdâ orèng atanya, "Napa usaha?" Bi' wiraswasta. Pacet ghulâ andi' toko duwâ'. Èngghi. Pon, jhâ' abahas nèka. Ta' lebur. Enjâ' ongghu, yâ. Bhunten, jhâ' ghâghâjâ. Ghulâ palèng blennyet mon abahas nèka. Enten ongghu. Yo, kita lanjut. Dan ghulâ bân panjhennengngan kèto usaha ajhâr. Terus usaha ajhâr. Papènterrèn orèngnga, paalèmèn orèngnga, kèng mon ta' ajhâr, ka'dinto berarti budhu. Mangkana dhâbuna Imam Malik, orèng ngoca' "La adri" otabâ "Ma adri" èlmon. Orèng ngoca' "Engko' ta' tao" rè èlmo. Mangkana jangan sok tao. Orèng dhimèn ka'dinto tidak sok tao, bilâ la ta' tao, ngoca' ta' tao. Mon samangkèn, pertanyaan 100 jawab mangkèn. Padahal ghulâ enga' lambâ' mon noro' Bahtsul Masail, tiga pertanyaan kèto bisa 2 hari mauquf. 2 hari mauquf. Ghulâ segghut èotos ka Jhâbâ Tèmor lambâ', kènèng Nurul Jadid. 2 hari mauquf, pertanyaan nèng tello'. Mangkèn negghu' pertanyaan sampè' 10, jawab mangkèn. Kan mangkèn sampè' ghiridu. Dhinèng na'-kana' soro ngajhi sengka mangkèn. Ango'an ngajhi ka YouTube. Bhender? Bu-ibu mangkèn, ma' bapa' sengka sè ngajhi, ngajhi ka YouTube, Pak. Padahal YouTube ka'dissa' para rabu sakadar ghun bâdâ jhâlân alternatif. Mon èkaghuruwâ, ajjhâ. Anapa? Tadâ' sanadda sampèyan. Orèng nèka mon tadâ' sanad, ta' kèra bârâkatan. Makè abhânta, tos-kalètos, Pak. "Laulal isnad laqala man sya'a ma sya'a." Jhâ' sakènga tadâ' sanad kaghuruwân, orèng nèka mon abhânta bân-sarombân. Mangkana penting sampèyan asakola sè berada di bawah naungan pondok pesantren otabâ lembaga pendidikan Islam. Lar moghâ dhâr barokah. Lè', jhâ' ambu. Ajhâr, pabânnya' ajhâr, pabânnya' mellè buku. Èngghi, Lè', ghi? Orèng nèka mon bânnya' maca, Lè', sulit nyala'aghi orèng. Orèng nèka mon sengka sè maca'a, nè' sakonè' orèng sala. La pas sala kabbhi. La pas ta' bhendher kabbhi. Sè bhendher ghun abâ'na dhibi'. La nèka mon orèng nèka ngoca' sè bhendher abâ'na dhibi', ghânèka parappa'na ta' palèng ta' bhendher, ghi. Palèng ta' bhendher. Karna mon orèng ka'dinto dhing-nodhingan orèng, berarti sè jhubâ' ka'dissa' sè èduding ghun sèttong salana. Kèng abâ' sè noding tello kalè lebbi sala. Anèka ghârighi'na. Ka orèng ghun nojjhu nèng sèttong, ka abâ' tello'an. Nèka. Èngghi napa bhunten? Bâ'ân sala, bâ'ân kalèro, bâ'ân ta' ghenna. Orèng sè kalèro, sèttong salana. Kèng abâ' tello kalè lebbi kalèro, tello kalè lebbi sala. Kenapa? Karena tadâ' carètana manossa ka'dinto soccè mon nèng alam dhunnya. Sadhâjâna ka'dinto padâ ghi' aghâ-raghâ, padâ ta' èpèngghi nèng è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santrè ka'dinto sadhâjâna dhâr-dhâddhi orèng salamet molja. Amin. Nèka du'ana dhân ghulâ ka panjhennengngan. Lè', ghi? Mon urusan pacaran di-budi, Lè'. Sadhiyâ pacaran, dhu apa? Terutama nè'-binè'an rè, dhingngaghi, dhingngaghi. Halo. Sè korban rè, Lè', bânnè karowa. Bâ'ân. Mon rèng lakè' rè makè la andi' abinè tello'an, ngoca' bujangan, ta' ètemmo jâ. Ta' ètemmo, Lè'. Jâ' tadâ' rèng lakè' nèka ta' paraban. È dimma bâdâ rèng lakè' ta' paraban? Makè iyâ, iyâ tes ta' ètemmo jâ. Jâ' la marè, jâ' enjâ' ta' ètemmo jâ mon lakè'an. Kan sap-makessap colon. Bâjâ rèng soro apa kasar bân kèyaè ghi, Bu. Sapa sè nyoro? Bâjâ ghulâ soro pakasar. Ghulâ ghun ongghâ ta' langkong, makè apèsowan ta' napè, kowa. Iyâ, iyâlah. Jhâ' ta' nèng dâri pangandhâng, jhâ'. Kowa ghun ro'-noro'. Mon noro' alos, alossa ghulâ. Ghi' bhuru soro pakasar, kasar ghulâ. Iyâ, jhâ' padâ tao, nè. Èngghi, napa bhunten? Kèng mon rèng binè', Lè', èdingngaghi, kèng mon rèng binè' nèka korban. Korban. Kèngè'è, kèngè'è. Jhâ' parcajâ ka lalakè' arè. Arè abang-abang lambè rè, ghun. Ra-mèra bibir, lip service. Aduh. Oh. Mon soro arayu ameng. Ampos. Apa yang kau mau sudah aku tahu. Ya, sudah emma', Cong. Salè torot sakalè, rowa dâ' sè pakannaghi. Neng, neng ghâllu, neng, neng, ajhâr bhâbhâjheng, ya. Adâ' buwâna bettès bâdâ è adâ', buwâna bettès bâdâ è budi. Adâ' carètana orèng kasta bâdâ è adâ', kasta pagghun bâdâ è budi. Sia. Sia. Mon èbâlâi sia. Masa na'-kana' SMK nèka remaja harus hati-hati. Remaja nèka bâk lèghilân. Asyabab, bânnè can engko' rèya. È Jami'us Shaghir bâdâ hadis. "Asy-syababu syu'batun minal junun." Pemuda itu punya cabang sifat bâk lèghilân. Pong-pong ta' ghilâ ongghuwân, pas èbâghi ka ghuru. Dhâddhi pas nèka bârâs nèka. Tao. Tako' ghun satèya. Nèka bârâs, Pak. Alhamdulillah. Mangkèn kan din-dhâddhin ta' patè bâdâ. Ta' patè bâdâ. Berrit ta' patè bâdâ mangkèn. Anapa? Orèng la berriddhân bân berrit. Nah, orèng mangkèn nèka lebur, Pak, èbâlâi malana. Bhender? Èadâni akomat. Ri'-bâri'ân nè, ghulâ pèlèyan, ghulâ ngoca' ka muslimatan, Bu', mon bâdâ lon-calon aberri' pèssè, jhâ' kala'. Pangoca', mon aberri' ra. Arè sè budhu rèng engko' apa rowa ca'an ghulâ. Bi' ghulâ pas ngoca', Bu', ghânèka mon èkala' sampèyan, ghânèka haram, ghânèka can hokom risywah, ghânèka nyogo'. Ta' pas ajâwâb, jhâ' mon dhâddhi ta' kèra enga' ka ghulâ, ra. Iyâ la dinah mon dâ' ta' nèng bâdâ, iyâ. Bâdâ tadâ'? Iyâ, ko'. Mangkana pèlèyan malolo bâdâ pèlèyan, ta' ghi? Ri'-bâri' la marè pèlèyan bupati, mèlo polè. Pèlèyan caleg, mèlo polè. Yâ la kalèbunan la para', para' mèlowa polè. Aduh, lesso. Mangkana ghulâ mangkèn bângal ngomommaghi mon ta' andi' pèssè san-mèsan jhâ' acalon, ella ta' bisa jhâ'. Ta' bisa, haram, ta' bisa. Ta' bisa, ongghu ta' bisa. Makè taro'na ta' bisa, ta' bisa. Ta' bisa. Abhândhâ'â duwâ, ta' bisa. Ko' marè la. Ko' kala malolo. Na'-kana' nèka mangkèn pèkkèrra masyarakat nèka pon pragmatis. Sè peddhâng ghâruwa, mon ta' peddhâng ta' èkaandi' mangkèn. Èngghi napa bhunten? Mon lambâ' èberri' aèng sagellas bân kèyaè, wa' moso bâdâ è rèng arè' lancor. Yâ ènom. Mah, masa mangkat. Ta' ollè mundur bân, yâ. Mundur salangka kafir bân. Mangkat lambâ', tako' sè mundur, tako' kafir. Mara mon satèya, pasaktè'èn kèyaèn. Alèmbâng, la alèmbâng. Yâ rè, ènom rè. Wa' moso bâdâ è bârâ'. Mangkat ka sabâna, yâ. Jhâ' mundur bân. Mon mundur, mundur salangka kafir. Mon ta' pas ngoca' santrèna, mèyos dhibi' kè. Èngghi empèyan nyaman ta' mangkat, ghulâ bisep. Pragmatis mangkèn. Bhender, bhender. Allahu Akbar. Mangkana ghulâ maso' ka nomer 2, Barokana èlmo itu bisa didapat dengan cara mengabdi. Mon ta' ngabdi ta' bisa, ta'. Santrè lambâ' nèka ngabdi ka ghuruna, ta' kèra pèkkèran bâjârân, ta' kèra pèkkèran èberri' opa. Kan barokah. Ayo mon satèya, bangun masjid, pas jhâ' bâjâr, mon ta' mèrèng, yâ. Tokang jhâ' bâjâr, mèrèng, mèrèng. Mon ta' mangoca', "Ma' èpamèrèng masjid ghulâ nè," jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, kè, majâr ta' majâr, yâ. Ghulâ onèng nompa' ojek. Orèng ghi' bâdâ mangkèn. Ghulâ ta' co-ngoco, tan. Ghulâ moro ka Muslimatan, ghulâ ghi' ta' andi' sepeda motor bilân, ghulâ ghi' nèng Blumbungan. Ta' andi' sepeda motor. Ghulâ ngonjhâm nèng mattowa. Ghulâ ghânèka moro ka mattowa Majhâdi' Muslimatan bân malem mèngguwân. Ghulâ enga' bhâi. Ta' andi' ghulâ mangkadhâ, sepeda tadâ' kabbhi sambi èpar. Ghulâ pas nemmonè ojek. "Boh, ma' panjhennengngan, ra?" "Èngghi, kopi." "Mèyosa ka'dimma?" "Mèyosa, anu, berangkadhâ ngèsèna Muslimatan, yâ." "Empèyan ngojek?" "Èngghi." "Sanapa?" "Yâ, jhâ' rèng kaajunan, ra." Enga' bhâi ghulâ, ongghu enga' ka orèng. Ghi' bâdâ orèng mangkèn. "Jhâ' rèng kaajunan, ra." "Sanapa?" "5.000." Bâh, ghulâ ta' tao, tan. Èbâjâr bi' ghulâ. Èbâjâr bi' ghulâ. Dâpa' ka Majhâdi', ghulâ la marè èdhâ'ârin, "Nompa' napè ghâdhâ, Lè'?" "Ojek, Man." "Boh, dâri Blumbungan?" "Èngghi." "Tarè' bârâmpa?" "5.000." "Abbhu," èkowa. "Bâh, saponapa, Man?" "1.500, Lè'." Ai. Kèng enten ta' nyala'aghi ghulâ, kan bahasan betul, kan? "Jhâ' rèng kaajunan, Kèyaè." Dhâddhi mon ka ghulâ 5.000, mon ka laèn 1.500. Yâ ta' la bhendher. Padâ bân na'-kana' SMK rowa, mon èberri' soal, wah, ta' tao ajâwâb, pas èjâwâb, "Hanyalah Allah yang Maha Mengetahui." Yâ bâdâ remma, jhât bhendher, jhât. Ghun Allah sè tao. Oh, ta' iyâ. Bi' ghuruna, "Lah, ini ndak belajar ya, Nak. Kok salah semua?" Ajâwâb, "Kebenaran hanyalah milik Allah." Yâ, maghi sapa tao engko' ajâwâb? Padâ bân malèng rowa ètegghu' bân ka' kalèbunna. Ah, malèng sepeda ètegghu' ka' kalèbun. "Ma' ngèco' bân." "È dimma, Ma' Bun?" "Tanangnga jârèya. Jârèya sepeda sè ètonton." Yâ, mon soro mondhuk akabin, Ma' Bun. Apa bârâmma, yâ? "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Andi'na Allah kabbhi sè bâdâ è langngè' bân è bhumè. Arèya engko' ghun ngonè'è. Di-budina para rabu kalèbun bâ ngoca', "Iyâ mon kakè jârèya ngonè'è, engko' ngonè'na kèya." Di-budina bâ kalèbunna bâ ngonè'è, molè ka romana, kèng pas èkonè'è bânnè sepeda, nyambi thong-pentthong. Pas ngoca' kalèbunna, "Mon jârèya sapèna Allah, iyâ thong-pentthong Allah." Buru kèya. Abâ makè tao ka takdir bâdâ kennengnganna. Dhâggi' pas marè azina. Ma' azina, bân. Abu arèya pastè dhi Allah arèya. Jhâ' pampa colopo' ka colon. Mon bâdâ bhârâng sè nga' ghânèka, jangan dinisbatkan kepada Allah. Bâdâ tatakramana. Mangkana neng dâlem Al-Qur'an, ghering bhâi bânnè dâri Allah. Saya ulang, songkan nè bânnè dâri Allah. Dâri kalakowanna ghulâ bân sampèyan. Mangkana kalimatta, "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Mon ghulâ ghering, dhâddhi ghering dâri ghulâ. Kèng ghulâ ngakan bân soromban, ghulâ ta' toman olahraga. Panyebab ghulâ. Tapè, "Fahuwa yasyfin." Kèng Allah sè nambhâ'âna. Mon tamba dâri Allah, ghering dâri ghulâ. Nèka tatakrama nyamana. Bânnè pakor-sokor takdir. Budhu rèya. Akabin bân, Kè? Apa iyâ, Kè? Ollè bân rèng dimma? Tang tatangghâ, iku. Boh, ma' ta' neng arè Jhâbâ? Takdir, Kè. Ollè satengnga taon temmo apèsa. Boh, ma' apèsa, Bos? Takdir, ko'. Ai, nèser ka takdir. Kè ro-morowan takdir, Kè. Jelas? Padahal apa yang terjadi kepada kita semata-mata itu adalah kehendak Allah. Sèttong. Nomor dua, apa pun yang dikehendaki oleh Allah, itu mungkin sudah yang terbaik untuk kita. Sehingga sampai sekarang, tidak semua apa yang kita minta kepada Allah itu diberikan. tapi Allah pasti memberikan apa yang kita butuhkan. Orèng seddur, terro ngennèng arèsan, ajabis ka kèyaè. Jhâ' aghellâ' ongghuwân, Bu. Tapè so mator. Napa, ya? Terro ngennèng arèsan. Arè apa? Arè Rebbhu, ya. Kalambhi biru. Kèng sènga' mon ajhâlân, sènga' ta' ollè abhânta, lè. La ta' abhânta sakalè. Toju' mordhâjâ, ya. La toju' mordhâjâ. Dhi-budhina pas èkoco'. Ya, pas ta' ngennèng, gitu. Sala ta' ngennèng, pas èentarè makaèn. Empèyan sala kètab makè. Madâ iyâ, ta' ngennèng ghulâ. Pola mè' ta' kalambhi biru, biru luar dâlem. Pola mè' abhânta, ghulâ persis rèng buwi makè bhântaè ta' ngèdingngaghi. Toju'i dimma, Bal? Toju'i mordhâjâ ghulâ, kè. Sè ngennèng dimma? Teppa' dâjâna ghulâ. Ya korang ka mordhâjâ, tuh. Ya. Makè sapa tao mon ghulâ. Pak, padâ negghu' parlona orèng, rowa pas ojhân. Ma' ojhân, ghi? Tao, kan. Aro èsarang ojhân. Ta' èsarang banjir. Ngghi, sapa tao? Mangkana mon parpan ra'-tèra' rè kan kabbhi ngako. Tang tegghu'ân, ro. Coba nambârâ' buru kabbhi. Pon. Ollè 3 bulân, pas mosèm ojhân, sè embu' sè ta' ngennèng arèsan, mosèm ojhân. San ojhân, temmo dâpor rempa, rempa, Pak. Brek, rempa. Pas ngoca', "Tompes mon sè." Arèsan ta' lem ngennèng, paghi' ètambâi, dâpor rempa. Marèna engko' arèsan iyâ, makè tadâ' rèng ajhâk bhânta-bhânta ko'. Engko' lambhi ko' cok-racok, kertas mèra, bârâ, torot. Engko' ta' toju' mordhâjâ mor laon, pas toju' è tengnga marèna. La cermet ko', cermet, cermet. Ternyata bâkto èkoco', jrât, ngennèng, ghâjâ' ngejjhit. Allah, mapa ngennèng, rè? Aduwâ ta' aduwâ, akalambhi cok-racok. Toju'i nga'-tengnga, mapa ngennèng, rèya? Molè neng sambi nangès sè lakè, "Ya, Kang, ko' ngennèng, Ka', ternyata, Ka'." Mangkana bâ'na jhâ' nyam-ngaranyam. Allah rè ta' kèra aberri' apa sè èpènta bâ'na kabbhi, jhâ'. Kèng Allah rè pastè aberri' apa sè èkabhuto bâ'na. Allah cè' ngartèna, jhâ' dâporra rempa satèya. Jhâ' sakèng bânnè pangennèng 3 bulân sè tapongkor, ta' kèra mèlo dâpor rè, jhâ'. Pas ngoca', "Ya Allah, cangkolang ta' ghâ'." Mangkana, jhâ' bân-sorombân mon abhânta jârèya iku. Sanèka parana, Bu. Mangkana sampèyan jhâ' pas nyam-ngaranyam. Sè pas ngoca' dhi, "Mara, ko' korang apa? Ko' bân kèyaè èsoro maca sholawat Nariyah 4444, tang dhi' dâlla talambâs ka 5000." Ta' lem ghi-soghi ko'. Encan soro, engko' soro abhâjâng duha kowa. Dâlla tang dhi' dâlla talambâs, dâlla ta' ètemmo raka'atta. Ya, mon ta' ètemmo raka'atta kan ta' abhâjâng, ya. Soro atahajjud ko' dâlla tengngedhâi ko'. Kèng tèdung, ro. Dimma? Jhâ' ngoca'an sanèka, jhâ' ngoca'an. Ambu ra. Allah panèka la cè' onèngnga ka ghulâ bân sampèyan. Tèngghi? Pon, kita lanjut. Arè bân marèn marè asakola, jhâ' pas ngoca'an dâ' iyâ. Mara, ko' la marè SMK. Ko' la mahasiswa. Ko' la wisuda. È dimma ko' ta' nemmo lako? Makè ko' sanggup nemmo lako, Cong? Jhâ' engko' adaftar pegawai negeri tello kalè ta' lem lulus. Ngèlèdin, neng-neng. Benar, moghâ sampèyan nèka sadhâjâ sè hadir ana' dhâr dhâddhi rèng molja. Amin. Arèya mon andi' èlmo larang, Pak, Bu, larang. Larang mon andi' èlmo, papènter coba larang. Arèya aèng rè, aèng Versa, kèng mon can rèng Seddur Aqua. Ta' kèra tao jhâ' Versa, ta' tao jhâ'. Mon Aqua tao. Jhâ' la lopot lambâ' rowa. Sepeda motor, è dinna'. Ada apa? Honda. Suzuki ada, Honda. Ngènjhâm Hondana, pas berri' Kawasaki. Endâ', rowa. Padâ budhuna. Nè, aè, nè. Arè, Lè', ta' dâpa' saliter, Lè'. Ghun 600 mililiter, rè. Sakonè', rè, Lè'. Kèng arghâna neng è toko, Lè', 1500, 3000 ka 5000. Mon bâdâ kan nafal. Bhender. Jhâ' bhândhing, Lè', bân aèng sè èseddur sè ngala' nèng è tèmbâ, ro. Aro sè ngala' è tèmbâ, ro, ghun berrâ' 7 liter èssèna, bânnya'an bân rèya. Arowa èjhuwâlâ 10.000, ta' paju, jhâ'. Anapa? Karna rè seddhing èlmo, mangkana pas larang. Aèng sè bâdâ è tèmbâ, dâ' èlmona, kan pas modâ. Arèya sè 5.000 mon è toko, Lè'. Mon ètegghu' kèyaè 200, Lè'. Ta' iyâ. Bocah ngojo dhi, kok. Cabis pamator. Napa? Binè semaput. Bâdâ kasokanna, nyo'ona aèng barokah, èko. Kèyaèna ta' abhânta, jhâ'. Pas adhâbu, "Nyambi aèng, Bân." "Bhunten, mellè ghâllu." Ta' abhânta sakalè. Ta' abhânta, ta' abhânta. Mè' mangoca', mondhutaghi dâlem, adâ', adâ'. Otabâ aberri' pèssè, "Ya, mellè aèng." "Adâ', mellè aèng." "Bhunten, mellè ghâllu." Arè. È dimma bhândhân, jhâ' tadâ'. Èbâghi aèngnga, èsabâ' ka dâlem bi' kèyaè. Èduwâi bân kèyaè, èserrop bân kèyaè. Padâ, Bu. Nèka, ènommaghi ka binèna. Samaput kèyaè ta' bisa ngènom. Oh, anu, raop, raop, raop. Mon ta' sadar kèyaè, sèram. Yâ jâgâ jâ' lè sèram. Ijâ' rèng nyaman rèng seddur jât pan-sopan rowa. Pas pakalowar amplop. Èssèna, èssè'èn obâng, sè jât ghâmbhâr jât ghâmbhâr sopan. Bânnè-bânnè sè ko'-nako'è rowa. Maghi cap pahlawan mon asongotan neggu' peddhâng ghâjâ apa rowa. Bâdâ jât èpakalowarè lai-pellai mèra rowa. Soekarno Hatta iyâ. Èssè'è du lembâr. Bâghi, wah, ka kèyaè. Èngghi, èngghi, èngghi. Dâpa' ka roma, para rabu, masyaallah, ghun èseddhingngaghi aèng. Ghâbâl jâgâ. Tarèng acabis polè ka kèyaè ollè sa'at. Bâh, anapa ghi? Ta' sadar. Sadar, kèyaè. Ghun èseddhing aèng ajunan pas ghâbâl. Bâh, ma' abâli polè. Nyo'ona kancèngngaghi tako' komat polè. Sih. 200 polè. Lè', terutama kè'-lakè'an èdingngaghi, rèng lakè' rè, Lè', sè èpandheng bânnè mowana, bânnè ghântengnga. Mon rèng binè' jhâ' èpandheng mowana. Iyâ, jhât. Mangkana bâ'na adhândhân, bagus jârèya. Jhâ' ronè rombu'en. Embu'en mon entar ka arèsan raddhin, kèng mon tèdung bân bapa'na bâceng. Jhâ' kaos sè bâdâ è dâpor ro èangghuy. Dhâddhi eppa'na dâlâ ngoca', "Arèya kaos apa palappa?" Jhâ' ronè rombu'en, jhâ', la. Kemma mon, ma' abhânta mon ta' pangalaman, Bu. Dhâddhi, padâ. Di-budina san lengnga' satèya rowa, pas bâdâ kasus ro, bâu ikan asin ro. Pas sampè' maso' ka anu, iyâ jhâreng jhâ' ta' jâgâ. Arè, mon rèya, satèya. Sapa sè ta' raddhinna? Jhâ' lebur. Aro molaè ghellâ' ro, jhât sè mècè' jilbab ro, abit ro. Aro. Sè dâ' iyâ, dâ' iyâ, ro. Oh. Dâlâ bân bapa'na mayu, Lè', samangkadhâ kèyaè tang ko' dâlâ rabu. Dimma jhârum pentol? Atanya jhârum pentol ka lakèna. Lakèna pas ajâwâb, "È bibir jârèya apa?" Mon bâ'na, Lè', sè kè'-lakè' rè, ghântengnga rè bânnè dâri kalambhi, ghântengnga dâri bânnè penampilan, dâri pènter. Sajân pènter orèngnga, Lè', pabudhuin, maaf, pajhubâ'in orèngnga, ghânteng, Lè'. Ghânteng. Kèng sè sossa tako' pas jhubâ', pas budhu. Padâ pandhengnga ongghu jârèya. Pènter, Lè', pènter, bânnya' ajhâr, bân. La, jhâ' mèkkèr, "Duh, tang postur tubuh tidak ideal, tidak tinggi." Adhu, ideal-ideal. Torot. Kan mangkana kalambhina rèng lakè' nèka kan salbut, congo'. È dimma bâdâ sè matching, jhâ' tadâ'. Adâ' jhâ' rèng bânnè dâri kalambhi ghântengnga, dâri otak, dâri cerdasan. Mon rèng bâbinè', jhâ' iyâ, jhâ'. Jadi, kan èangghuy kabbhi jârèya. Mellè kalambhi bhâi nèka, mellè kalambhi, mellè jilbab bhâi. Abit nèka. Kalambhina sambi ka toko. Ècongo'. Maso', maso'. Korang coklat, korang coklat. Wah, abit sè dântè'. Jârèya ghi' laèn panabâr jârèya. Bârâmpa rè arghâna jilbab? Tos 50, 70 ra. Mon ta' èbâghi ghâ' manyèngghâ, Mas. Iyâ. Adâ, jhâ' la kalongko. San la nyèngghâ, èolok bân sè andi', bân sè, anu, sè ajhuwâl, tako' mènta, "Tambâi 20, Lè'." Ma' onèng, ghulâ segghut noro'. Pakol pajung ghulâ. Noro' binè, abit. Paèghutè ghulâ bân binè. Ngallè, Mas, ngallè, Mas, ngallè, Mas. Arapa? Ngallè, ngallè. Ngallè ghulâ. Dân ngallè. Ghulâ tanya, "Arapa ma' ngallè?" "Èolok marèn nèka." Alhamdulillah, alhamdulillah. Ta' èolok, ta'. Kan la ta' èolok ghulâ, wah, ngoca', "Herrah," kopi ghulâ. Jhâ' lè bâjâr la ghellâ' ta' la marè kopi. Ayo. Pon. Congo ghâllu. Terakhir. Nèka wisuda kita marè. Arè èlang beddhâ'ân dâlâ arè. Nèser ko' ngabâsaghin. Wa' lakè'an si. Ghâliyâ' tanang sè dâ' iyâ. Congo tanang. Bilâ sè ongghâ arè. Kèyaè rè ma' cacam, kok dia. Sè ghu ta' tao karo ko', Cong. Èssèna atèn bân jârèya tao, ko'. Iyâ. Metto, Bang. Sè ghu ta' wali, ko'. Ko' wali lalamba', la. Wali murid. Sènè, acaca. Wah, dâlâ apa saki, Pak? Arèmpek dâlâ. Jhâ' panas. Ma' bâdâ wisudawati, wah, ngalto' tello'an dâlem. Mana? Enjâ', Cong, ko' ambu la. Ya, terakhir, haram terakhir, ko'. La, pateppa' la, pateppa' la, pateppa'. Patojun jârèya enjâ', ongghâ, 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 ongghâ. Kèng sènga' jhâ' wat-maghâwat kappa'an. Marèn rè èomommaghi. Wisudawan terbaik. Dâ' iyâ. Jhâ' maghâwat, jhâ'. Tangana, rè. Tangana. Mon jhâ' ta' tao ngennèng, neng-neng. Ta' kèra ngennèng, jhâ'. Iyâ, dinah, ra, makè ta' pènter. Jhâ' ghighiri malolo, ana. Wah, bos, wah. Ta' todus, bân. Sapa pon ngennèng bintang pelajar. Sapa pon ngennèng bintang kelas, ngennèng wisudawan terbaik. Bân ma' cè' budhun, bân. Jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Ana'na pènter, pas ngoca'. Makè bâ'ân, Bu'. Dinah, Cong. Torot, torot, Cong. Ko' ta' patè parcajâ jhâ' ka bân. Bân beller, bân. Laèn potongan, la, laèn potongan. Ta' bisa jhâ', ta' bisa jhâ'. Èpatako' ghuruna ka bâ'ân jârèya. Bânnè, la, bânnè, la. Potonganna bânnè, la. Ru-ghuru mangkèn nèka tako' ka morèd, Pak. Mon lambâ' morèd tako' ka ghuru, mangkèn tabhâlik, Pak. Ghuru tako' ka morèd. Anapa? Aro nèng è Sampang, bâdâ ghuru èpatè'è morèd aro. Èngghi, bhender. Mangkèn nèro ghuru ajhâr silat sampèyan. Tako' asilat, rèya. Apa jadi? Lapè helm, rèya. Ana' sampèyan. Laèn la, Pak, laèn potongan. Jadi, mon èancam, ngancam gini, Pak. Terros ta' maso', Pan. Ta' èpongghâ' bi' engko', Pan. Pangoca', rè, Pak. Yâ ambu ghulâ, Pak. Ta' lè rèpot ghuruna. Pon. Terakhir, ghulâ matora. Èlmo nèka buru bisa manfaat, Lè', mon ollè ridhona, sènga' jhâ' ngal-bângal. Paham? Biyasana rèd-morèd rè aberri' lakop, aberri' julughân ka ru-ghuruna, Pak. Mon bâdâ sè kerras, pas ngoca', "Wa', Pak Tangguk dâteng, la. Wa', malaèkat maot, malaèkat maot." Ella jhâ' ngoca' dâ' iyâ, bân. Anapa? Kènga'è, Lè'. Sampèyan nèka èstona kèng mau dididik disiplin. Mon nèka, Pa', Bu', mon ètorot nèng è sakola'an, ghu'-lagghu' ta' tao ka tatakrama. Bhender? Asalaman mangkèn na'-kana' èmodifikasi, pon. Yâ, apa sè? Mon lambâ' mon asalaman kan nyèyom tanang. Mangkèn enten, sabâ' ka dâina. Sabâ' ka pèpè. È dimma nemmo ro, Cong? Halo. È dimma nemmo ro, ma' pas salaman nèng dâ' iyâ. Aro kalowaran bilâ ro. Nèka mon ta' dididik seperti itu, budhu. Abhâsa, ajhâr, Cong, ajhâr. Sanlè kala' manto orèng pas ta' tao abhâsa, pas dâ' emma' bân. Kaulâ onèng bâdâ rèng ngonjhâng ka compo', Bu'. Lebur, Bu', pator-mator, Bu'. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Patoju' bân kaulâ, marè berri' kopi, kaulâ pas ngoca'. Bâdâ kasokan èngghi. "Èngghi, Kèyaè." "Napa?" Pas nèka, èdingngaghi. "Ajunan terro ngonjhânga abdhina." "Ajunan terro ngonjhânga abdhina." Dhâddhi ghulâ soro ngonjhâng tamoy. Ghulâ mèkkèr ghulâ. Dimma rè sè ngonjhâng arè sè bhendher? È dimma jhâ' engko' ta' andi' acara pangajiân? Èonjhânga apa, Lè'? Billahi, yâ. Dâri kamma? Dâri bâk ngèdhâjâ dâri kantor. Pokokna bâdâ, ta' èkabâlâ. Mahasiswa jârèya, kèng ta' ngabâlâ universitassa. Ajunan terro ngonjhânga abdhina. Bi' ghulâ, arè ta' tao abhâsa jâ. Tangghâl sanapa? Èkabâlâ. Ghulâ parappa'na ghânèka ka Patèyan. Ummi ghulâ sobung omor. Bâdâ Lora Nonong, pottrana Kè Towan Basir. Pottrana Kè Towan Basir, lu'-ghulu' ka compo'. Alabât. Ta' rèng mator ka Ra Nonong. Abdhina dâri ka'dimma, èko. Todus ghulâ. Maso' ghulâ ka roma, wah, ju'-toju' ghulâ. Nè'-binè', "Maso' sampèyan, Mas, jhâ' bâdâ Ra Nonong." Duh, todus, bâdâ tamoy bâk hèlap è lowar, wah. Neng-neng, wah. Akhèr carèta, ghulâ ollè 5 bulân, dâpa' hari H. Dâpa' ka Bakong, ta' rèng nelpon na'-kana' kè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lerres, Kè Musleh?" "Èngghi." Pas ngoca' sanèka, "Abdhina dâpa' ka ka'dimma ampon." Duh, pagghun ta' tao jâ' rèya, can. Èjâwâb bân ghulâ, pas ètoro' salana padâ bân Aqua ghulâ. Ghulâ pas ngoca', "Ajunan dâpa' ka Bakong." Yah, san-mèsan, den. San-mèsan padâ ta' bârâs jârèya la sadhâjâ. Ayo la, ocol rosak rèya la. Lha, ètegghur nga' ghânèka bân ghulâ ajunan dâpa' ka Bakong nè, enten to, nyo'on sapora nè, ten, tadâ', adâ', adâ', berarti kèng jhâ' ta' tao ongghu, jâ'. Adâ' remma jârèya mon pas èkamanto orèng, pas ajâmma mattowana matè. "Pa', apa, Na'?" "Ajâmma sèdhâ." Mattowana padâ rosak kèya. Bilâ sè èasta'aghi, Cong? San-mèsan padâ ta' ghenna' rè la. Bu', Pa', halo. Mangkana sampèyan lakè binè nèka patot ajâgâ tèngka nèng è adâ'na na'-kana', karna na'-kana' nèka tokang rekam, ngghi. Mon bisa abhâsa, lebur mon abhâsa. Lakè binè abhâsa ro, lebur. "Anapa, Lè', empèyan, Lè', peggel ka ghulâ?" Sè binè' pas ngoca', "Jhâ' rèng ajunan malolo nget-nengnget." Dhâddhi ana'na pas ngoca', "Ma' malolo abâk-rembâk, Eppa'," èko. Padahal parappa'na tokar, ro. Coba awas jhâ' abhâsa, pas nyebbhut nyamana lebur. "Arapa, Di'? Arapa, Di'?" Pas ngoca', "Arapa, Dul?" Dhâddhi ana'na pas ngoca', "Wa', Dul bân Siti la komat." Bâdâ sèttong ulama besar, asmana Asy-Syaikh Ad-Duktur Abdullah Nasih Ulwan, dalam kitab Tarbiyatul Auladi fil Islam, salah satu faktor kenakalan remaja adalah an-niza' wasy-syiqaq bainal aba wal ummahat. Eppa'na bân embu'na ta' lem akor. Tokar, to. Dhi-budhina apa? Ana'na pas broken home, broken heart. Ancor atèna, pas kalowar, pas nemmo lingkungan sè ta' saè. Dhâbuna kèyaè ghi' buru, bhendher, wah, dhâddhi din-dhâddhin. Mangkana, ghulâ bân sampèyan jâgâ na'-kana' nèka malè pernah. Mangkèn na'-kana' ta' pernah padâ è romana pas aghâbây geng. È Blumbungan bâdâ geng. Tolèsanna ghi' bâdâ terros satèya, haram kaossa ghi' bâdâ. Geng rang-rang molè. Haram bâdâ, haram bâdâ. Èngghi, ghi. È Blumbungan, geng rang-rang molè. Dhâddhi ta' tao bâdâ è romana jâ'. Eppa'na ta' posang jâ'. Kèng mon sapèna sampè' maghrib ta' maso' posang. Kèng mon ana'na sampè' isya ta' molè ta' posang. Nèka can ghulâ istilah kaulâ, ri'-bâri'na ghi' lebur mano' labbet roh, lovebird. Ghulâ segghut ngoca', bânnya' wali murid, wali santri, èjhep kaobuwân mano'en, dâlâ kaloppaèn kaollèn mano'en. Bân ma' kopa' ngartè, Bâ? Ngartè, iyâ. Adhu, mon ghu-lagghu nèng wali murid Allah sè èkabânta, lutino, yah, nyeppet, makanè mano'en roh. Ana'na pas ngoca', "Tang tas dimma yâ, Pa'?" Pas ngoca', "Sè asakola sapa?" Ta' tao jhâ' makanè mano' rèya. Jârèya nyamana èjhep ka bu-obu'na mano'en, dâlâ kaloppaè kaollèn mano'en. È kamma ollèn mano', asal ngangghuy toga rè ollèn mano' kabbhi rèya. Bhender? Bhender? Mangkana, mangkana ghulâ sè cè' cermetta, bâlânnyet ghulâ. Bâdâ ngèdhing kabhâr sanèka ghulâ. "Buh, yu, bân karnaval ngabi' bârâmpa, yu?" "Ngabi' 3 juta, ko'." Jhârân malolo, yu. Bân dan-dandanna 500, 3 juta satengnga rè tang dhiring. "Buh, ma' sampè' ngabi' 3 juta satengnga?" Pangoca'. "Wah, mon kabhungan ana' poto ta' nèng morop 3 juta satengnga jâ, Lè', ko'." Pangoca'. "Mon SPP sè 10.000 ma' ta' majâr bân, ko'." Ta' la dunia terbalik. Aduh, laogo. Enga', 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 nèka jâgâ, nèka tokang rekam, nè. Nèka tokang rekam, nè. Bahaya. Mangkana sampèyan mon ba'da maghrib, napa ghuru ajarkan coba. Ayo ngajhi, na', ayo ngajhi, pakai kunci yasinan. Abba. Èajhârin. Kadhâng bâdâ embu' rebbhu'ân remot bân ana'na. Wah, apa rowa? Ana'na nèngghu Upin Ipin. Embu'na nèngghu Cinta Suci. Ma' ta' tao jhâ' engko' nyongngo' gitu. Ya, arapa? Eppa'na, pangoca', "Jhâ' lem-malem tèdung." "Arapa, Pa'?" "Barcelona main malem." Budhu rèya. Musibah rèya. Qur'an ta' tao maca, ènga' rè-bâri'na pasa'an, lo. Huh, Allah, mon Imam Syafi'i pasa'an hatam 60 kalè. Saarè samalem hatam du kalè. Mon rèng seddur ghulâ yakin samalem ngabi' tello juz. Juz Marjan, Jasjus, juz ABC. Bânnè juz Qur'an. Bâdâ sè wat-makawat, ghulâ hatam tello kalè pasa'an. È kamma? Nèng è mosolla. Wah, bânnè hatam rowa, darusan. Sala pamacana rocè, pamacan ngabi' salembâr, rèng-ghurèngnga ngabi' sapèrèk. Mon sè bâktowa sakonè', pas ta' nèng banglo orèng. Èbanglo bân santrè kanto. Palanjhâng, Nom. Èpalanjhâng. Salè palanjhâng, lanjhâng ghâllu, Nom. Pangoca', "Ma' mosangè dâ' iyâ bân, Cong." Soro palanjhâng, salè palanjhâng, lanjhâng ghâllu. Pangoca' santrè Al-Mukhlisin. "Yâ, ghânèka bânnè mad, ghânèka bânnè mad wajib muttasil, Nom. Ghânèka mad tabi'i." Pangoca' sè towa, "Engko' rè santrèna Kè Seppo." Bân ta' rèng santrèna lora mattowa bân. Ijâ dât-ngodâdhân è bâdâ ijâ bâgdriyâ ro. Pangoca' dât-ngodâdhân. "Ayo keluar, keluar, keluar." Keluar Wahidin kadhibi'ân sè towa. Dât-ngodâdhân apa sè senter? Aduh, ah, rèng-ghurèng, patompes, Pak. Kopin, Pak, ngoca', "Patadâ', torot, patadâ', patadâ'." Dâlâ èpatompes bân syair-syairnya ro. Ar-sa'ar rowa. Dâlâ dâ' sakalè. La tobuk-tobuk ngara, Pak, ngoca' sè seppo. "Mara ghântè, Cong." Pak ngoca' sè ngodâ. "La tobuk, Nom." Pas maso', dâlâ maso' kalowar sè towa, pangara aroko'a. Entar ka pakopiyan, la dâ' sakalè. Pas ngoca' sè towa, "Arè mon na'-kana' satèya. Ghu tao ka tatakrama, arè. Ko' pas ta' èpamèlo sakalè." Èkèdhing bân sè ngodâ, "Dhu apa? Sè towa jhâ' ngala' bhender dhibi'. Dhu jhâ' makè sè towa ta' nèng bâlâi." Budhu rèya. Nyarè bârèn, dhu apa? Dâ, ghun monyèna pasa'an. Dhu jhâ' lowang 2 arè pas ngoca', "Alhamdulillah, la korang 28 arè." Aduh. Dâr maso' sowarghâ kabbhi. Èkèng jhâ' amin malolo, jâ. Bâ'-abâ'ân rè jhâ' sakèng bhâko. Èdingngaghi. Bhâko kan para', pon, ghi? Bhâko nèka mon terro maso' ka ghudhâng kan harus sesuai standar. Kèng mon nyabâ bân lasèng, tendhang, ghi. Salbut makè tèkèra. Ghulâ bân sampèyan sanèka. Ghulâ nè mon nga' ibadah, ghulâ mon sampèyan laèn, laèn potongan. Sampèyan nè ghus-bhâghus, jhât, laèn, pon. Neng, ra. Ghulâ nèka Musleh nèka, orèng nèka lasèng. Musleh nèka accèn, Musleh nèka nyabâ. Dhâddhi ta' kèra maso' jâ' ka standar pabrik. Mon terro maso' dâ' remma, osa nyarè panèmbhâng. Bhâk-rembhâk bân sè tokang tèmbhâng. Osa andi' rèng dâlem. Sèrè rèng dâlemma? Nabi Muhammad. Sè sholawat dhighi' buru. Rèng dâlem, jâ. Mon la dhâbuna rèng dâlem maso', makè la bâk lasèng maso' nè. Bâh, jhâ' bhâi-ghâbâi sampèyan Kè Musleh. Kanjeng Nabi ghâruwa nèng raudhah, nèng è Madinah, sampèyan dâr dâpa' kabbhi. Bâdâ telengkongan, bâdâ tolèsan, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Syafaatku itu aku sediakan untuk umat-umatku yang punya dosa besar. Dhâddhi sè andi' dhusa rajâ, bâgiyân sèng-lasèng rè, sediaaghi bi' ko'. Ngoca', wah, tennang mon dâ' iyâ, ko'. Jhâ' wat-magawat, ya. Wah, ngoca', ngoco' apa polè, ko', rè. Musibah nèka. Bâjâ nang-tennang, sè pentèng napa? Ghulâ bân sampèyan sè hadir panèka para rabu, lepas lemma' ka Ghustè Kanjeng Nabi, Qur'an baca, haqqat tilawah nèka saarè samalem 100 ayat. Torè, sambi baca, malar moghâ pottrana dhâddhi rèng molja. Demikian yang bisa saya sampaikan. Iyâ. Pon, bella, Bu. Wisudawan nèka nissa. Ghuru, ngghi, ghuru Allah, la siap. Arè mon ko' nerrossaghi polè, duh, la burung polè. Enjâ', cong, ambu ongghu, ko'. Tenang, enjâ' ambu, ko', la. Tenang, no. Ella, ta' nèng bit-abit, jâ. Cocok modâ, mon abit ghâllu, cong. Demikian yang bisa saya sampaikan. Manakala ada nama dan tempat yang sama, mohon maaf, itu hanya fiktif belaka, tidak ada faktor kesengajaan. Ya, anggap cinta suci deh, nah. Jadi, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.